Istirahatnya malam minggu pada kemana nih ya? Ini ke dalam aja tidur. Set dah, pada kemana bocah ya? Tumben-tumbenan amat malam minggu kagak ada. Aduh. Em, pada kemana ya? Biasanya si Gondrong ada nih di sini. Ah, sepi amat malam minggu. Set dah. Hah, sing dah. Kayak ada manggil gue nih malam-malam ya? Ada apa ya? Cek dulu ah, ada orang. Udah ada lu aja bang di mari. Oh, buset, lo Im, kemana aja dari tadi Im? Ini kenapa? Sepi amat malam minggu Im. Iya nih bang. Ini ngapa? Lah tumben lu bang, kayak gini udah di mari aja lu bang. Lah iya, bete gua dari pagi di rumah kagak ngapa-ngapain dah. Lah sedih amat romannya itu bang. Iya nih Im, malam minggu biasanya si Gondrong ada kemana nih? Lagi pacaran kali dia, malam minggu mah. Lah masih laku tuh dia. Bang. Nah itu dia datang orangnya. Panggil. Sini Ndrong. Lalu panjang umur baru gua omongin udah datang aja. Nah iya. Woi, ini ada bangku kosong nih. Nah iya itu. Boleh dipakai sama gue ya? Nah, pakai aja itu. Oke siap. Ya, kebut banget perasaan ini malam ya, sepi banget ya Im. Saya mana kagak ada kopi lagi. Bikin kopi apa Im? Bikin kopi? Manis apa apa itu bang? Ya apa aja dah. Kalau bisa mah yang manis. Lah iya Im, coba bikin kopi Im. Manis apa pahit bang kopinya? Terserah dah, yang penting manis apa kata dia aja dah si Gondrong. Oke, gua bikin dulu ya. Iya. Gua bikin kopi dulu bentar ya. Lah iya, buruan dah bikin. Set dah. Dah bocah nongkrong malam-malam kita bikin kopi segala lagi. Ada gasnya kagak nih ya? Wah ada nih gasnya nih, mantap. Aduh gelas gua pada kemana ini? Boceng kayak kental kopinya. Gua anterin bocah dulu nih kopi nih. Nah, itu kopinya udah datang tuh. Nah, kopi nih. Sip dah. Udah cobain lah. Ya udah gua duluan dah, nyeruput. Kagak nahan ngeliat kopi gua. Kok tumben ini? Di kopi beda rasanya ini. Masa iya sih bang, kopi rasanya beda itu bang? Emang iya bang, kopi rasanya beda tuh bang? Ya iya, ini ekstrim juga rasanya ya. Em, ya. Udah Em. Nah itu ada di belakang. Mana? Nah itu belakang tuh kompor. Di belakang adanya garam doang nih. Lah iya itu. Nah, itu bukannya gula itu. Garam. Lah, bikin gula itu. Dah. Garam. No. Garam? Lah iya, masa garam? Cobain dulu deh. Iya, gimana sih lo yang bikin kopi? Ah, udah lo minum semua aja dah. Gak jelas lo Im. Ayo mati kah? Gak jelas. Ini kita nih nggak jawab. Kita ketinggalan. Ini jadi gua ngopi sendiri nih. Ya udah, sikat Im. Ya. Salam. Lah iya, masa gua ngopi sendirian ini sebanyak gini. Aduh.